Кочкурбуень Сурвелесь ловови Мордовиянь сех мазый таркатнень ютксто вейкекс. Сонзэ историязо сюлмазь кемгавксоце пингень прядовоманть ды кевейксэце пингень ушодоманть марто. Сабаева лемесь максозель ведьгемень иень ютазь Сабаев бояронть фамилиянзо коряс. Революциянть шкас Сурвелесь кандовсь Симбирской губерниянь Корсунской уездэнь Сурской волостень составс. Тёжа 786 иестэ тесэ эрясть 602 ломань. Советской властень шкатнестэ велесь кассь, ансяк эрямосо полавтоматнень марто вейсэ ламось полавтовсь тесэяк. Велень эрицятнеде ней тёжа сядо ломань. Кода тешксты велень прявтось Юрий Наумкин, весе важодемань вечкицят. Стакачитнень лангс апак вано, ламотне а кадыть тиринь велест. Эрить кода остатка велеть марто весе, трудить. Но остатка ремонтесты велесь кармась чамомо. В начале 70-х годов минек велесэ эресть около 7 тысяч человек. Школасо тонавтнесть почти 1500 человек. Учить преподавательский составось ульнесь 60-70 человек. Вот насколько статистикась минек уменьшился в течение 40 лет. В основном народу трудится самостоятельно, частный предприниматель, конатне трудоустроивает ломатнень. Якить омбо велев роботамо, как лемонзо шабашкат. Московга молодежь яки зарабатывают. Вот истя вот эрятано. Содазь, велень эрямонь прявт таркакс свал лововсь школась. Кавто этажсо зданиясь ашти Сурвелень куншкакуросо. Кода и лия таркатнесэяк, эрямосо полавтоматнень марто вейсэ ламось полавтовсь тесэяк. Киртявсь эйкакшнь ламочись. Ней базовой школантень усксить тонавтницят ниле шабра велетнестэ. 84 эйдетнень кис важоди тонавтыцянь виев коллектив. Эсь важодемасо сынь бажить поладомс масторонок содавикс учителенть тевензэ, кона аштесь содамочис ветямо ки лангсо. Тетянть ушодыцякс минек ульнесь известная тема учительница по всей России, наверное, те Александра Петровна Лавровская. Конась девичестве сась тев роботамо, тесэ сон организовала те школанть, и тесэ сон кувать роботась. Александра Лавровская тонадсь грамотас вете тёжадо ламо ломанть. Велень эрицятне течинь чис ледстнить те ине педагогонть. Сонзэ лемензэ ванстомга велесэ панжозель музей. Ансяк течинь чис сон эзь ванстово. Секскак тонавтыцятне весе экспонаттнэнь, документтнэнь пурнызь школас ды ванстыть ней эсест музейсэ. Васняяк ёвтасан седе, што минек ульнесь велесэ панжозь музей, отдельно конась ульнесь максозь Александра Петровна Лавровскоень посвященной. Ну, истя случилось, что те кудонть пекстызь, что сон пекстамс эрявсь, и материалонть минь эзинек аште велень учительтне, эзинек аште тень кисэ седеенек пек пельсть, что что материалось может весе юмамс музейстэ, и минь сонзэ пурнынек весе, весе весе кизэремась ульнесь, кандтнинек весе те материалонть школав. Школасо васня сон минек аштесь класса арасель тензэ тарка те материалонтень. Мейле Иван Николаевич мусь вана те уголнэнть классонть и максызе отдельной музеентень Александра Петровна Лавровскойнень. Ну, тезэнь минь еще пурнынек лия материал веледе, Великой Отечественной войнань ютавтыцятнеде. Александра Петровна Лавровская васняяк ёвтасон сон чачсь апрелень васенце чине 1878 иестэ. Сон рана кадовсь тетявтомо, аванстэнь ульнесь пек стака трямс, кадовсь сынь колмонест семиясо. Авазо путсь ламо сила, чтобы Александра тонавтниль и получил образование. Но истя получилось, что авазо те тевенть весе теизе, Александра Петровна Лавровская лиссь учительницакс. И васенце ие тонавтнемадо мейле васенце иень иензэ сон ушодызе Сабаева велесэ, минек Сурвелесэ. Сон тесэ роботась кодгемень васень вейке ие, конатнестэ ниленьгемень вейке ие ульнесь заведующей школакс. Теде башка сон тонавтсь, аволь ансяк тона ученик тонавтсь и взрослый ломать, покш ломать. Мон даже помнясан, кода минь ававтом ёвтнесь, что сон авазо даже тонадсь сонзэ кедьсэ ловнеме уже сырестэ. Пек ламо пользазо ульнесь минек велентень сонзэ. Сначала путсь минек образование, велень образованиянтень. Вишка тонавтыцятне истя жо содасызь Александра Лавровскоень лемензэ. Бажить покш мельсэ саемс ламо содамочить, кода и раськест пингеде теде икеле. Тиринь келень тонавтомаськак ашти васенце таркатнесэ. Сась якшамо телесь. Мазый. Сонзэ артыцятне сонзэ эрьва кодат тюссо невтсызь. Нетяно, што келесь ашо, а сонзэ тюсонзо эрьва кодат. Вана тесэ миненек невтсть, келенть невтизь велесэ, да? Артём, мезе минь тесэ нетяно? Тесэ? Тесэ. Мезть тесэ рисовазь? Артызь мезть? Кудот, пиреть, озак, Артём. Мон монсь чачинь Сурвеле велесэ, Сабаевасо, и теке школанть эйстэ лисинь, и теке школанть эйсэ важодян. Важодян 28 ие. Мон эсь тевем вечксан, вечксынь эйкакшнень. Ну, кода сынст а вечкемс? Варштадо, кодат сынь вадринеть, превийнеть, кунсолыцят. Минь эрятам свал мартост пек парсте. Но тонавтнетяно стараезь, пек мелень седень путозь. Васенце тонавтнетян кавто класст. Ве пеле омбоце класс, ве пеле васенце класс. Минек классонок комплект. Тонавтнить ниле велестэ. Тонавтнить рузт, эрзят, татарт. Классонок минек интернациональной. Ну, эрятам пек, кода меремс, дружнасто. Эйкакшне пек кодат эрямонь вечкицят, кецицят. Ну, монсякс истямон жо минь эрятам пек парсте. Минь эрзянь келень тонавтан башка. Татаронь келень тонавтомсто эйкакшне туить лия учитель марто. А мон кадован эсень классо тонавтан эсень классо эрзянь келенть. Минь эрзянь кельсэ истя жо. Но ней ламо эйкакшне рузкс кортыть. Минь васняяк конатне рузкс кортыть, васняяк рузкс ёвтнесынек меленек, а мейле ёвтнесынек бажатанок ки кодат соды валт эрзянь, сетне мейле поладсынек, мейле эрзякс весе ёвтасынек. Но истя, конечно, стака, но эряви все равно эрзянь келенть а стувтомс, вечкемс и кандомс те вечкеманть эйкакштненень вишка шкасто, вишка пингстэ. Но минек ламо материалонок ули. Эрзянь келень икелеяк минек классо ульнекшнось истямо ансамбля цёковня. И нейдяк хоть ансамблясь арась, ней все равно бажатано кодамо мероприятияс анокстамс эрзянь кельсэ, улить костюмонок, эйкакштне истямо мероприятиясо всегда участвуют. Мон те роботамо сынь ульнесть 250 человек. Каждый год сынь меньше кадовить, потому что минек роботамо таркат тесэ арасть. Вот. И молодежь в основном туи весе к городу. Вот кадовник минь самый, наверное, старожилтный конатне састь те роботамо. Монсяк сынь те роботамо уже умок кабинет козикань марто после института. Вот, меня теня Кочкурской района, а Дубенской района мон, а козикам Игнатовской района. Вот, роботатан тесэ уже довольно кувать, 29 лет. Тонавтомась моли виев лувсо, теде кортыть олимпиадасо, конференциясо тонавтницятнень изнявкстнэ. Покш мель явови единой государственной экзаментнэнь анокстамонтень. Начинаем готовиться с 1 сентября, когда карми учебный процесс, и в течение учебного года минь те не сработатано. Весь учитель старается помочь, потому что экзамен пекин трудный, а с каждым годом еще труднее, потому что требования не пекин покшт. А с каждым годом больше и больше становится. Вот и думаю, что те госдяк минек картына сдавать нормас, в адрес экзамена, минек колма медалист, те госдяк из 14 выпускников. Вот, класс пекин сильный, он считает, и не песик проблема, задача никуда не киляшлить, минь тейсыник. Кода и весе тевтнесэ школань важодемасо вастневить стакачитькак. Самое, наверное, основное стакачить монь койсэ, те она финансирование школы. Потому что минек ламо роботась предстоит. Мон те госто заказала покш проект, чтобы теемс минек капитальный ремонт школантень, потому что уже умок школа сяште. И кода монень мельс главась Светлана Николаевна карми помогама. Ламо ярмак эрить вот именно по бюджетам. Те самые покш тевесь, наверное. А остатка тевтне минь тейсынек легко. Весе тев топавтоматнень ютксто тедеде чарькодеви прявтокс каднови школантень 190 иень топодемань тешкстамось. Кода карминек содамо, те покшчись учови аштемковсто. Кавтолдомавтомо ёвтамо, масторонок вейкеяк веленть ошонть вакска эзь юта Ине Отечественной войнась. Войнась, кона кандсь эрьва кудораськес а ёвтавиця зыян. Сурвелесь, кода и лия ужинетнеяк, кучсь фронтов масторонок ламо ванстыцят. Тешкстама, нилесядт ведьгеменде ламотне эзть велявто верьваломас тюрематнестэ. Эряви меремс, покш путовкс изнямосо и тылэнь тружениктнень. Стакачитнень лангс апак вано, сынь тейсть весементь фронтонтень лездамга. Сеть шкатне течинь чис эрить ломантнень ледстнематнесэ. Мейле пек беряньстэ вачочи мезеяк арась ярсамс. И кодамо тикше поринек, истямо скотинаяк эзь ярсак. Пек беряньстэ. А зяро иеть ульнесь, зярдо войнась ушодовсь? Монень улись вете иеть. Сайсть три брата 22 годонь, 24 и 25. 26 25 весе чавовсть, тетям так пепельксэ сайсь. Тестэ саимизь Сибирю. Весе те покш, ну, семиятне, ламо эйкакш марто, жабатне весе пурнызь минек Сабай Сурвелестэ колмо семият. Минь ван вете авам скам вейке как клушка. Истям косто сайзе не знаю, кода минь справилась марто. Пек нужен ламо тейнек. Минь ускомс первый тенев станция Воеводский, тосо грузимось товарный вагон. Товарный вагон в общем, эшелон пырнась. И Сибирь ускомось. Минек эйс ускыть тенесэ ну вагонсо. Минь артам, а карцынек ускыть эшелон танкат, самолет. Мельганок ускыть эшелон раненых, ну, пассажирский, правда, вагонсо. Косто покш тенесэ станциясо минек эшелон стоит раненый эшелон марто. Авати кармась штырять тенес узнавать. Кой-конат мукшнось мирдест, братост встречались. А шожда эрямось ульнесь од тейтерненьгак, ледстни Мария Бегачева. Кемгавксо иесэ тейтернесь лездась фронтонтень, чиде-чис путсь ламо вийть изнямонь малавгавтомантень. Тетятнень чавнизь, авань году свете жабанза. Ай, авакай, в 43-м году монь сайнимизь уж 18 лет день Горький войнанти помогама торфонь грузяма. Вай, сыть вагот, аволь покш вана, косо кельге тенесь, куцетне тоса. Сетнеме пешсынек, сайсызь, да ковняра торфонь ускозь ганя мон ялва всё думан. Господи, мерян, ковняра усксызь. Ай, ох, авакай, 60 человек Сабаевань сайнесь поездкаса. Вот мейле. Сыник. Мон сех покшось авань жабанзо ветильть. Дедам самозом кулось, авам заболел. Вай, мейсь жабатне вишкинеть. Арази лама, усадана карасиль. Караул. О, Господи! Илязо онсо так илязо появася, когда срадайник. Панжиковсто Мария Гордеевнанень топодить 90 иеть. Тагояк сон пурнасынзе перьканзо весе раськензэ, ды ёвты эрявикс превспутомат. Течинь чис эрзявась кудораськень неже. Сонзэ вечксызь ды свалшкас весень туртов сон каднови кеме невтемапелекс. Так. Угу. Те ней Дарья Наумкина эри цёранзо ды урьванзо марто. Ульнесь шкат, зярдо весе савкшномс теемс эстензэ. Сестэ кемемс ульнесь а кинь лангс. Секскак Ине Отечественной войнань шкадонть авась корты ризнэма, сельведь марто. Солдатнэнь марто ве таркасо миндя чуйник. Вот окоп. Аволь окоп лемезэ Рубеж, рубеж. Траншей стена вонат. Только танка илязо ютава. Вот. Кизна ютават. Тельня 40, 40 или 42, 43 морозы ульнесь. Стёкатне кельмить. Раць мезеяк арась. Пища арась. Вот солдатнэ андсть эйсэст, а минек кияк Солдатнэ, кода обедэсь сы, ков юмыть, юмыть. Наверное, андсызь косояк. А минек арась женщина кияк. Кирька, лом. Вот цёратне, может, ломанть эйсэ, а аватне малась тождя роботанть. Чувт керить, тарадтнэнь ускат бокав. Вот истя солдатнэнь марто роботынек. А мейле тене сась лембесь, лембелгадсь, кизэ сась, солдатнэ исчезли, ков тусть, не знаю, саизь. А эрямось мольсь, зярдо-бути Сурвелесэ ульнесь покш колхоз. Кодгеменце иетнестэ тесэ панжозельть промышленной предприятият, фабрика. Эрямось лакась, истя кортыть се шкатнеде велень эрицятне. Масторонок полавтоматнень марто лиякстомсь весе тесэяк. Эряви меремс, улить велесэнть библиотека, культурань кудо, микшнема таркат. Сурвелестэ лиссть ламо содавикс ломанть, велень хозяйствань прявтт, тонавтыцят, учёнойть, архитекторт, журналистт. Ванстовить велесэнть кезэрень койтне ды тевветямотнеяк. Сначала посмотришь на эту схему. Сюда посмотришь, какой значок, вот, например, черточка. Вот эта черточка под вторым номером. Посмотришь на это. А потом смотришь, находишь второй номер сюда. Вот вытаскиваешь это под второй номер, ниточку вдеваешь. И шьешь сколько этих крестиков этим номером. Обычно всегда нужно, чтобы крестики все смотрели в одну сторону. Нет, как ее. Если начинаешь слева направо, так и будешь вышивать всегда слева, чтобы крестик первый шел слева направо, а потом справа налево начинаешь вышивать. Вот так вот. Викшнеме сон ушодсь кемень иеде теде икеле. Тувталокс кармась улеме тейтерензэ пельде казнесь, викшнесь тодовнесь. Седе тов ульнесть зярыя вишка роботат, а мейле покшткак. Седеяк стака важодемась эрси, зярдо артовксонть ламо тюст. Саемга, храмонть викшнемстэ нолдазель тевс 74. Седе ламо шка явома вишка канвасо роботантеньгак. Большие картины по целому году вышивают. Например, храм вышивала целый год. Вот эту всадницу тоже целый год вышивала. Ну, остальные картины, которые и по 6 месяцев, по 4 месяца сижу, вышиваю. Вот сейчас эта вот картина очень тоже красиво будет у меня. Некоторые вот смотрят, и каждый удивляется. Говорит, как это можно, на это терпения не хватит. Это ведь каждый вот цветочек нужно ниточку без конца менять, надо ее вдеть, надо ее посмотреть на схему, надо потом найти номер, надо взять ниточку, где там сколько крестиков сделаешь, смотришь другой цвет, опять эту ниточку выдергиваешь, опять ее привязываешь, другую ниточку. И вот некоторые, они говорят, как вот у вас терпения хватает на это, столько сидеть за это. А мне уже, когда я сижу, мне кажется, я это, успокаиваешься, сидишь спокойно, не нервничаешь. Только надо спокойствие иметь, когда вышивать. Батюшкань баславамга Мария Герасимовна ушодсь святоень образонь викшнеме. Церьковасо светясь пазаватнень авась явши казнекс малавиксэнзэ туртов. Ютазь иестэ Кочкурбуень культурань кудосо Сурвелень викшницянть роботанзо марто содавтовсть ламот. Викшневкстнэнь мазычист тешкстызе республикань содавикс фестивалень жюриськак. Поздравляем дипломом лауреата Республиканского фестиваля народного творчества «Шумбрат Мордовия» с номинацией «Работа с нитью различного происхождения». Желаю здоровья Спасибо. и творческих успехов. Спасибо. Мария Ванькова видьксты, арсемасонзо ламо путовкст, конатнень шкань ютазь топавтсынзе эрямос. На перспективу минек велесэ сейчас планируется строительство социально-бытовой стройкоммуны. Планируем перепланировка школы под детский садик на 32 места, детский футбольная площадка. Вот и стройка. Стараемся, чтобы трудоустроить, там строяма, молодежь, чтобы привлечь велю. Кемтяно, виень, оймень путозь те велень, кода и масторонок ламо лия ужинетненьгак карми улеме сы шказо.